Асахьаҭыхратә ҟазара иаҵоу акәамаҵамақәа реилкаареи азанааҭ анапахьаагареи рзы фышықәса азыҟаҵарақәа ирхысуаз астудентцәа адипломтә усумҭақәа рыхьчара аамҭа ааины иаарыдгылеит. Аушьҭымҭацәа рдунеихәаԥшышьеи рхаӡнеишьа ҷыдақәеи русумҭақәа рҿы аарԥшра рҽазыршәеит, акомиссиа аҿаԥхьа рыхшыҩҵакқәа ирзааҭгылеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы раԥхьаӡа акәны 13-ҩык аҟазаратә факультет аушьҭымҭацәа аҿыханҵа ахырхарҭала иалгоит. Ари аҩыза аспециализациа уажәраанӡа иҟаӡамызт. Фышықәса раԥхьа ирыдыркылаз раԥхьатәи агәыԥ иахьа иоушьҭымҭацәоуп. Урҭ дыруаӡәкуп Арсоу Берзениа. Арԥыс амҳаџьырра атема шьҭихит, аҭыхымҭа хыхәҭакны еихшоуп. Напхгаҩыс диман аҟазарақәа рфакультет адекан Нугзар Лагәуа. Актәи ахәҭа иазку ауаа ҿааҳәыра змамкәа ицо ауаа арбоуп, аҩбатәи ахәҭаҿы иарбоуп дара амца шыкра иалагылоу ахәҭа, дара рыгәҭа дгылоуп. Ан хаҿра аарыԥшуп, шәаангыл ҳәа зҳәо ахаҿы, аха уи аӡәгьы иаҳауам. Ахԥатәи ахәҭаҟны иарбоуп урҭ иҭахаз зегьы рыԥсқәа ажәҩан ахь ишхало, насгьы урҭ ргәалашәара иазку афрагментқәа аарыԥшуп акомпозитор Нодар Ҷанба иреквием ахәҭақәа рыла. Аушьҭымҭацәа рдипломтә усумҭа ахьчараан еиҭарҳәар акәын раԥҵамҭа иахьӡу, изызку, ишаԥырҵоз, уи зегь ахәшьара ианыԥшуан. Ихадоу ахәҭахьы ииасаанӡа аушьҭымҭацәа досу рсахьақәа ирыхәаԥшуан. Сара ари аусумҭа даара исгәаԥхоит, избан акәзар, ианыԥшуеит ҳара ҳҭоурых, амҳаџьырра. Сара сусумҭа иахьӡуп, урысшәала уҳәозар, «Поколение Z». Уа ианыԥшуеит ҳара иҳақәлоу аҿар рыԥсҭазаара. Адипломтә усумҭақәа рыхәшьара аҟаҵараан хшыҩзышьҭра азыруан акомпозициа, аԥшшәқәа реинаалашьа. Ус баша уаҩ илаԥш иҵамшәо, аха аҟазацәа рзы акрызҵазкуа. Уи аганахьала аҟазарақәа рфакультет адекан Нугзар Лагәуа иазгәеиҭеит арҵаҩратә еилазаара рԥышәа неимда-ааимдо астудентцәа рызнагара шрылшаз. Изоуҳәо изышьҭоу арҵаҩцәа, асахьаҭыхыҩцәа рааӡара аганахьалагьы фҩык ҳалгоит. Уигьы даара ҳа ҳзыҳәан акраҵанакуеит, ишыжәдыруа еиԥш. Избанзар ашколқәа макьанагьы ихарҭәааны иҟаӡам арҵаҩцәа рыла. Ажәакала, зегь реиҳа аҵак ду змоу иахьа абри 13-ҩык аҿыханҵа аганахь иалаго роуп. Избанзар, шәара ижәдыруеит, уи даара аспециализациа аганахьала иуадаҩу хырхарҭоуп. Убри аҟынтәи ианааҳартуазгьы иацыз ауадаҩрақәа ҳдыруан, аха зегь акоуп, арҵаҩратә еилазаара ирылшеит, рымч ақәхеит, лҵшәа бзиала ҳәа сгәы иаанагоит иахьа уажәраанӡа раагара. Иахьарнахыс уажәшьҭа иуҳәар ауеит, 13-ҩык аҿыханҵаҩцәа Аԥсны аҩныҵҟа иааӡаз, ауниверситет иааӡаз, ҳсахьаҭыхыҩцәа реидгыла агәҭа иалагылоуп. Аҳәынҭқарратә ԥышәаратә комиссиа ахантәаҩы, Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы Амиран Адлеиба агәыӷра ааирԥшит ҳаԥхьаҟа сынтәатәи аушьҭымҭацәа ҳтәыла аҟазараҿы рлагала аанрыжьп ҳәа. Исзымдыруа ҳәа аӡәгьы дааӡам. Иазыҟаҵоуп, хәыҷы бзиақәоуп, среигәырӷьоит, даара аҟыбаҩ злоу роуп. Даара абри асахьаҭыхратә ҟазара, напҟазара амаҵ азызуа аԥхьаҟа аҳаракырахь ихазгало ракәны срыхәаԥшуеит, усоуп сара ишыздыруа. Аушьҭымҭацәа гәҭакыла иҭәуп. Џьоукы уажәнатә иалырххьеит рнапы зларкуа, џьоукы еиҳагьы ихәыцны ршьаҿа ҟарҵарц ргәы иҭоуп. Ирзеиӷьаҳшьап аманшәалара. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.